Widih, keren-keren bener dah teman-teman bis-bisnya. Ya ampun, ayo jadi demen banget ngeliatnya. Pada penasaran pan, ya pan, ya pan. Yuk nih, cus langsung lihat aja videonya. Teman-teman, sekarang Ayo lagi ada di terminal nih teman-teman. Ayo dapat info dari pecinta ondel-ondel, katanya tiap minggu di mari ada ondel-ondel. Terus di mari tuh kalau hari Minggu banyak yang pada jogging, pada senam, banyak orang jualan. Lah teman-teman, ada suara telolet, demen banget dah. No di depan no banyak bis lagi pada parkir ya. Ih, keren-keren bener ya teman-teman no dia no. Widih, ayo jadi kangen kampung lah. Emang kampung ayo di mana ya? Aduh teman-teman, seru bener nih ya. Bisa lihat bis-bis bagus entuh. Tapi ngomong-ngomong teman-teman, kita kan pengen nyari ondel-ondel ya. Di mana ya ondel-ondelnya ya? Ayo rasa-rasanya belum nyium bau-bau ondel-ondel nih teman-teman. Di mana ya teman-teman nih? No dia no, pakai baju merah no, yang rambutnya jabrik. Hah. Lah ondel-ondel kan emang jabrik ya. No dia teman-teman, kita samperin, kita tanyain yuk ah. Lagi ya bagus bener bunyi telolet lagi teman-teman. Tapi denger-denger ono teloletnya bunyinya lagu ondel-ondel teman-teman. Nah, hai bang, bang, mari mari bang. Awas mari. Baik-baik, banyak bis di sini, Pak. Iya. Ada Aduh, apa? Bang. Ayo lagi jalan-jalan bang di mari. Iya. Oh iya, hati-hati di sini banyak bis. Iya, tapi ayo demen bener liatnya. Cakep bener ya tadi teloletnya ya. Lagu kita tuh lagu ondel-ondel. Iya, kok bisa sih teloletnya lagu ondel-ondel? Aye yang bikinin. Masa sih bang? Iya, no di sono no bengkel aye. Keren bener, abang punya bis? Punya banyak. Mainan tapi, Pak. Ya Allah, kirain abang juragan bis bang. Kagak, Pak. Pak mau kemana? Lah, ayo pengen ngejar bisnya.